Anya laki din! Ay, naimbag pa'y ni Luisa ang katrabahuan mi. Ta na-i-promote mo ting. Ha? Ay, kastaya ba kay? Wala kay. Idi na panla alawas ti pan naka-i-promote na. Ay, kaanuak nga tamot aya ang ma-i-promote. Ay, katsaya atamot ngamin ati trabaho. Tapno mai-promote ka may. Ano mo tinatawin mo iti kumpanya? Manipod ita. Kanayon ko man nakasarsarita ni Madam Maria. Ha? Sino ang Maria ti bagbagam? Ti manager miya. Nya? Aramidak man mati kasi iti inaramid day ja Luisa. Malakas ngamin kat kin ni manager. Iso an na-promote. Payman ta iso mat ti aramida. Saya atem ti trabaho, Junisha. Adan tulat ta. No panawin mo, ay kit panawin mo. No saan pa nga ita, ay kit aguray ka. Wala kay. Saya atak at talaga ti trabaho. Sapay la ko matasakbay ang malpas da ito atawan. Kat maipromote ak matan. Anya lakit din. Nay, nagsapa ka matan, Junisha. Ha? Ayun, madam. Nasapa ak at talaga taag dalusak man. Ken nasaysaya at matlaang ti masapa amang lukat dito shop. Nasapsapa, mas ado ti malakwan. Ay, wala. Husto ka iti day tagay bagam. Saan akas kadagiti kakadwa? Naglala daw da asumrak. Ken pulos pa'y asaan mo ida makita nga agdalos dito siya. Ha? Pudno ti bagbagak, madam. Nagsasadot da. Nang runa day jay nagalas abakla. Sadot na amin asadot. Anya? Agraman day agurya. Nagsadot. Di ka pa'y makita nga agwalis man la dito aglawlaw ti shop. Kanayon latan nga aday ja unag. Nakabantay iti kaha nga uray awan pa'y mati gumatang. Ala, lepasam nga rodan day tar aramidam, Junisha. Aywan, madam. Kalpasan ti panagdalos ko dito agdalusak pa'y ijay CR. Tapno nadalos man amin nga aglawlaw. Anya lakit din. Mga pala, kabigbigat. Oh, kasla ka mo din nakatukno iti atang kumari. Bigbigat nga agkat katawa ka nga agmaymaysa. Ay, una yan. Awan makalapad, kumare. No kahit ko tiyang katawa, ikatawa ka lang takas to. Ay. Anya? Tandi ka pa ibaga no anyat kat katawaam. O ibagag to akin kenton malam. Ha? Maring mga numangag ni kumare magkundi deket ka ni manager. Kasla ang angot ko no anyat kayat mo asawan. Amo maten, na-promote ni Luisa. Saan ngaglako dito shop, no di kat ijayan opisina ngagtrabaho. Kaya't naman siguro ti may promote Iso akaslamat alinta adagkat ka ni Madam Maria. Na yan ta kasla alinta, mare. Kituan mat, kasla alinta kayarigan na. Tidakas na pa'y, deket. Agdadala pa iti katrabahuan na, tapno lang may promote. Tiyawanan ba'y na babae? Anya? Ayat na lang may promote. Isong agdadali ti pada na, anya lakit din. Kasla nakaskas na ti kinagaasi ka, Junisha. Ni Sir Mat, agang-angaw. Sanak nga agang-angaw. Si kakit di mat. By the way, apresyarag ti kinagagat mo ita. Thank you, sir. Awan mo ti sabali anam namain nyo ang mga ramid kadagito no saan asyak laang. Anya lakit din. Ha? Nakunak da ito, igapot na amin matdagiti kakadwak nga aglaklako ijay shop kat nagsasadot da. Uray maira na nga awan gumatang kat di da pa'y makadalos iti aglawlaw. Anya? Ibagpagak lang tipod no, sir. Uray buyain nyo iti CCTV.
Nagsasadot da ko naktumot. Ay, Iso apang nga asiyo, sir. No adaman ti panggap yo amang ipromote iti trabahador yo. Pilyen yo kumaan na imbag ti iprom-promote yo. Kas kumakanya. anya. Kas iti na ko nakitay, sir. Pudno ti ibagbaga. Saan kay nga agbabawi no siyak ti ipromote yo? Matanda di Junisha akas tatimbaga na kada kayo, sir. Wan nga ron. Mas daawak man iti da dya babae. Kaya't naman siguro ti may promote. Nga saan mo't anasaya at tiwagas na. Ay, husto kayo iti dayta, sir. Sabali at talaga tiwagas na. Agasem man. Kaya't na ti may promote. Nga mangdadaal mo't iti katrabahuan na. Una yan. No siyak lamay sa. Nasaysaya at pa'y ti ugali da bakla ken Korea. Ngam iti dayjay a Junisha. Ugali na launa iti mangdadaal iti pada na at tao. Naitikas ta nga ugali ti tao ti jakayat. Ken kagurgurak. Amom na ita, Maria. Sir, Isa bagam tuman na Junisha. Aramidan na lata ti trabaho na. No panawin na may promote lata. Saan anas ka namang dadaal iti pada na tao. Tapno lang magunod na ti posisyon na kayat na. wan, sir. Amom si Junisha. Makapakatawa ka. Tapno mom. Ha? Ipalagip ko lang ka, ha? No kaya't mo ti may promote, aramidem laeng anasaya ti trabaho. Awatam. Anya? Sapul pa yamang dadal kay ti para matao. Wano ka trabahwam. Tapno lang magunod mo ti posisyon na gamgamgamam. Ni, anya ka din day nga ibagbagam si kaabakla. Oho, di ka man ang pamarang awan amom. Agas man, tamaaramin mo pa'y adadaalan da kami, tapno lang agro pa si ka tinagagat, si ka lang ti husto, teraramidin na dito siya. Kat, pudno mat, sana yan. Anya, No adaman bilang ti may promote, siya saan anigurya, kenang nangruna asaan asika. anya. Ang mga nalipatam nga gingayta ket adda pala kanyak ti kopya ti CCTV gapo iti isyo ang mapukpukaw a koleksyon months ago. Ha? Onya, mas daw ka? Gapo ta amom iti bagim asika ti nagtakaw iti mapukpukaw a short iti koleksyon. Di nagpagpungtutan si Junisha. No di mo kaya ta makadanon iti opisina ti aramid mo. Salbag ka. Apay ana ibagam day taken kwa na mare. Marurud ako na ikan kwa na mari. Isa anay bagakon Anya? No ti parang kunanan kat nalipata kon ti issue na may papaniti koleksyon na mapukpukaw. Ay, nagbidot. Ay, unay kat nga minan ay adadya babae. Kasi tinakuna kiti na minsan nga daw. Mabalin mo't kami nga aramid na lang ti trabaho na, itinasayaan. Tamakaamo mo ni manager. Wano takin ko kay ti kumpanya amang i-promote kan kwa na. Day tangarod kat. Asaan ko man na masapol nga agdadali ti pada na tao. Kan katrabahuan na. Kasaritam tuman mare. Kasaritam itinasayaan. Awan mare, sana makasarita iti nasaya ti kasya tao. Kapag ti adalang iti panunot na, et no kasano may promote. Ti awanan ba Kanyalakit din. Okay, kumusta ngayon, Junisha? Nagbaligi ka din, iti parang dadadaal mo kara kami ka ni Korea, tapno lang may promote ka, ha? Anya? Ibagam laeng, no saan pa'y, taun-unaan kan, salwag ka. Anya ka
Adin day tangay bagbagam si kabakla. Bigbigat asumanao ka. Ne, mga nalipata masikatin ang irugit ti amin. Gapulang iti ayat mo ang may promote. Saan nakasumbasumbata na kasta, tamang adda amarurudaken ka. Irwar ko ti kopya kiti CCTV, ha? Kundi sinay ka, gaputa iti ununag mo kat madandanagan ka mo dyan. Ha? Dahil tati baganab mo, iti kinalang mong agdadaal. Anya? No kunam ngagbaligi ka, iti panang dadaal mo ka na kami, kat sikati may promote iti trabaho, salbag, nagbidot ka, kunak manan. Amang ano si kapay, get diti umuna amay kat iti trabaho. Apay ngagsakit tinakam mo iti katrabaho. Noon mo't kinapudno na ti bagbaga na kontraking ka. Unayin ayat ti kastoy. Ar-ara paapag ti may promote. Ngaman niya, Awan lakay. Panagkunak kat siyak samot ti maikat. anya, kasano kumamaikat ka? Noon mo't basol mo. Kwa. Adda king kadayta Junisha. No amom iti bagim nga adda biddot ngay naramid mo. Ay kat anya ngay nga ron. Mala. Makaamuditan, Berting. Pinayaban ka, takayat ka makasarita. Ha? May papanikan niya, madam. Mas like katunak mo iti trabaho. Si kakit dimot. Saan mo't akas karina ti mangikat iti trabahador? Malaksid lang, no addasan na nasaya at ngay naramid mo. Hay, kung nakalakit din. Anyways, idi kalman ngagsarsarita kayo ken ni Junisha ijay ayan tibot. Nagagko dagiti nagsaritaan nyo. Anya? Kaya't ko lang amaamuan ti may papan iti kopya ti CCTV anadakamat mo. Ha? Adak lang ijay likod tibot idi nagsarita kayo. Iso asan ka makapaglibak kanya? Ay, kwa, madam. Indonesia ngamin. Iso te kimbaso iti mapukpukaw idi a koleksyon me. Anya? Pudno ti bagbagak, madam. Awan panggip ko amang irwar ka na kita napalpalapas. Ngam gapulang iti rurod ko kenkwana. Iti panang dadadaan na kana kami kanigori, ha? Ayan na. Kita akman ti video nga ibagbagam. Kasi tinakunakindikan ka. Nagiti kakasta nga ugali ti tattao ti jakayat nga agtrabaho kanyak, Maria. Sir, Pasensya. Nga may bagam ka ni Junisha. Malpas lang tinaudi a kontrata kat mangsapon langan iti sabali apanggadan na. Kastamat gayam ti ugali na. uwan sir. Ado ti CCTV iti shop. Ngem adamot latta iti suli asaan na maala. Anya ti amor tayo. Nasaysayat latta ti aganan. Uwan nga rod sir. Kunakla saya at ipanagpuspuso day tiya at Junisha. Agamsan mo't gayam. Nabayagan na nadlaw ko na ita. Nga da sabali nga ugali na. Ngam binaybayak lang. Ngam ita nga adamot ten ebidensya. Ikatak langan. Sige sir, kasaritak to ni Junisha. Kalpasan ti amin a kinagagat ko dito'y trabaho. Kat ikatanak, madam. Awan maramidan ta, Junisha. Gaputan ni Sir Antonio matan tinagkunay ti dayta. Anya? Anya ngay nga rod kat adamot basol mo. Madam, talaga lang amin nga awan anak iti dayjay a panawan. Iso na aramid ko dayjay. Si kakit dimot. Saan a valid dayta rason. Oray sa dino akumpanya ti pagtrabahwam. No kasta ti panagrasrason mo. Awan na. Madam,
Iso pasensya ka kunakmanan. Kalpasan ti kontratam, mangsapul kalaangan iti sabali apanggadam. Kaya't yung asawan, sa anak ang makaabot iti Christmas dito'y shop. Saanan, anya ngay ngarod. Una yun, madam. Nagkasang matanda ito yung apasamak. Umun-una akpay ang maikat, ngam titawan ang malpas. Anya lakit din. Apay analpay ti abagam anagaway, Junisha. Awanan lakay. Ha? Anyat kaya't mo asawin nga awanay? Saan ako nga agbayag iti trabaho? Anya? Kunaklak promotak. Ngam saan mat, tagayam may katak. Anya? Agang angaw ka kaday? Sa anak nga agang angaw! Anya lakit din! Ibagbagak lang arudan tipod na! Salbag ka! Ni, makaungit ka. Unay kan! Ibagbagak lang arudan! Agang angaw ko lang pailan! Kahit anya nga rod, numaikat ka. Anusan ta? Tamadi mo nga mintiwagas mo. Tapno maipromote ka. Imbis sa simpaam lang di trabaho. Ngamsan mo, tadanayon na pa Ngamsan mo, tadanayon na pa nang dadaan. Pagpakaleng tumat. Anya nga ita? Isulakit nga rin ti may kat iti trabaho. Anya ngay nga rod kumare. Basol lamot lang, ano apay akas ta tinapasamak kan ko ana. Ay, wala. Asino ti pagsarsaritaan nyo? Ne, anda kamat kaya mi si Dagme. Ay, katusan min nga ilibag. Junisya apala desisyon nga awanan bain. Sika ti pagsarsaritaan mi. Understood? Anya? Sika lang matimaikat iti trabaho, itaataw. Iso nga mom, asika ti pagsarsaritaan mi. Pinanggap mo timang dadal ka na kami, tapno lang may promote ka. Hanggang, sika matimaikat. Sa pala kumaan, tano iti sumaruno a pagtrabahuam, ket saan mo nga aramiden, tikas iti naramid mo ditoy, iti kasta, agbayag ka, ang nalakit din. Nakam kamit siguro, iti daytaan na pasamak. Sika, Junisha. Lakay. Jak amo, no anyat sawag itaking ka. No apay ngamin aya, nasken pa amang dadail ka iti padam nga agtrab-trabaho. Tapno lang may promote ka. Kuwa, lakay. Wala, makaamukan iti biyag mo. Saan kumamatakas na, lakay? Anya saan? Nagalas ngamin ti ugalim. Ure asawa ka, sa anak apabor iti nararamid mo. Dagiti dinadadail mo akatrabahoam. At damot pamilyada, pakpakananda. Iso asaan ka kung mga agbalin ang managing bubukod. Anya laki din. Ha? Agnakam ka kumamit tayo. Salbag ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.